Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Arif Ajib. Kali ini kita akan mendengarkan suasana malam hari di desaku yang indah ini. Mungkin sobat akan terheran dengan saya malam-malam membuat vlog. Ya, kali ini saya akan merekam suara alam yang ada di desaku yang sangat indah, yang sangat merdu. Mungkin sobat sudah pada dengar ya suara nadanya, lantunan nadanya dari para kodok-kodok yang sangat merdu. Pokoknya mari kita nikmati, let's go, suara alam di desaku. Terima kasih bagi para sahabat subscriber yang sudah menikmati suasana malam di desaku yang indah. Jadi sudah terdengar lantunan-lantunan nada yang sangat indah dari para kodok yang sangat-sangat alami. Terima kasih. Kita tutup vlog malam ini dengan mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.